Tarlín imshaoilithe ceimiceacha inar dimpeall an tam ar fad. Ach céir go dtíreach an hain? Well, go bunúsach. Tá gach rud ina cheimicán, ach a bhucail éolaíochta is substance é a bhfuil an crach chéine ar fud a Spreagtar ar fad. Is féidir tástalacha a dhéanamh go héasca le ceimicán. Ag ús ad ábhar ó de chiistin hain. Ach seiceal le duine fásta ar dús dar nói. Seo samplaíocht, vinegar agus sóid bácaile. Tá siad seo an mbeadh nach gach teacht ar fud na tíre. Is cinealacha speisialta ceimicán it seo. Ar dul go muid agad agus alcaile orthu. Agad a vinegar agus alcaile an sóid bácaile. Le linn imshaoilú ceimice, meascán rá ceimicán nó níos mó le chéile, chun rud a cinst nua a throthú. Tarlíonn rud céine leis an agad agus leis an alcaile. Spáinne me chuid. Tá mo chun móchttar beag tine a throthú, ag baint úsáid as vinegar agus sóid bácaile. Ar dús, tá tine weim. Nis chuir me beag an vinegar isteach am bhlasc. Má chuir an flasc in aice leis an tine mar seo, leanann sé ráid ag dó. Níl tionchar ar bith aige ar an tine ag go bpointe seo. Ach anois don imshaoilú ceimiceach. Chuir me spúna go bháin sóid bácaile isteachán. Agus ar an bpointe, feic muid go leor bulgógar.